তই সেইটোত ভৰা, তই সেইটোত ভৰা। তই সেইটোত ভৰা। তই সেইটোত ভৰা, তই সেইটোত ভৰা। তই সেইটোত ভৰা। Long live, long live. Karbi Hai Alama. Karbi Hai Alama. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Hai Alama. Hai alo, hai alo. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Kaveta dak song chipupipin pen party chipupipin pen Karbi longle jok nangji, dak nangcherap tutudun pen pini abangke isi arni kemelo lapen isi Karbi aphan pini kehai arni, mane Karbi Victory Day pusi pu nangpo. Lasi ning arong parpiklo pini abangke la-an arni Karbi Anglong ba, Karbi Anglong ap kelason dopik la along kaprek kaprek setame parok atum cherai setame pini abang isi pen isi angkon mane isi arni si ode pachundet puke un-edetji. Si isi pen isi abangke pini abangke ladak Matipung athengno, Arboretum athengno abangke pini pepejok longchetlo. La-an arni ke Terang hem alongle si inut amumchai mane keche kebe aso atum thibor-idet pusi netum arjong, netum complain pidet aphi pen netum pini dak vang pensi ladak alongle abangke pejok-iklo. Lasi labangke kadokave setame lake neli jun inut jongjung pu a contribution pu kalilo, Karbi arat a contribution lo, Karbi arat a kehai pusi neli abang pu nangkokpo. Lapen Karbi arat aphan puthot kachiningri kangtung abangke pini ladak pen nelitum hormu hortal setame pachithik lapsi along kaprek ketoi-ikpo. Lasi Karbi atum setame cheroktok pen lapuson arleng aphan, illegal aphan, illegal migrants atum aphan mane suspected illegal migrants atum aphan ke dim aklong kechak sedetji aphansi nelitum ahin pen pachini-iklo. Lasi kevangji la arni setame Karbi akhei along abangke kejok nangji pu along abangke itum party song dhorom chipupen pen arjapdunpo lapen chesongdunbompo lapen komane akesung keboi do putangte dak do-an atum setame pachini-iknon, nelitum un-an mane jakong horang pen chengno bidi sore abang cherapdun-ikpo, kardom. Nelitum pulo nanglitum konat pensi kevang ma, mesen pen nanglitum vang apot mesen pen nanglitum chedam-iklo. Lasi alanglitum konat tong ni kedam-i labang chininedetlo. Lasi public atum setame rat det aphan kachiningri abang lapu henlo. Tangka maha pathethe nanglitum pathethe ra lapuson suspected illegal immigrants atum aphan ke nanglitum dim aklong chakchedetji aphansi nelitum ahin pen pachi nangchiningri padikrimlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan setame alanglitum vote bank pu mathathe ra lahai atum aphan dim aklong kechak tapji aphan klem-ikri non. Athe Karbi Anglong abangke lapuson aron re pen nangkedo-o, aphai nangkedo-o pu ajoinesi pini ke Karbi atum abangke methang-idet longri along ta minority asonsi nangmandet. Lasi laso aputhak ke anuttin setame nelitum det a-duty pu ali, anuttin a-Karbi arat cheroktok pu non apot do nangpo. Lapu jongsi itum party song dhorom alam chepathebom pen chepatinbom nangte kevangji la arni abang ilitum kesung angdeng abangsi ilitum dun. Pini ning arongpik hangjang, athema pi apot ma putangte arjidin tui pen la ta keche atum, mate la akhei atum, itum Karbi alongle dobor-i, chibor-i pen itum arjidin tui pen labangso longle hem puvek atum setame kesung kechang along pen puthot nelitum aphan complain nangpisi nelitum kadokave Karbi arat chingrumpet pensi nelitum labangso asai abang kedenglo. Lasi pini abangke kadokave kacherap pen ajok Karbi Anglong arat mate Karbi kethe keding pen chenglo. Kaprek kaprek amphang asong atum setame, la student organization setame kacherap pen ajoksi pini nelitum labangso asai abang kechunlo, lasi ning arongpik hangjang. Lasi pini labangso media hul pen neli pachini kangtung lapuson henlo, ilitum akhei along cheroktok isi do nangji lapu henlo. Mane along kaprek kaprek setame ilitum lapuson akesung dopik hangjang, lasi pini abang ilitum dak kechenglo. Ansose aphrang kevangji abang ansi nelitum lapuson asai abangke lake klemponbompo, dengponbompo, nelitum neta nelitum kaphi chirurelo. Lapen isi labangso media hul pen kachiningri abang ke lahelo. Ilitum Karbi atum penang an atum abangke la tangka kepathe pen kecheng angko ke lease pipo, bhara pipo mo aphi lote bang akhei atum patta cheselamdet titi, patta che-otrai titi. Lasi labangso media hul pen neli kachiningri kangtung abangke un-an pen ilitum tangka pathethe ra labangso lease kipi ahui pate ilitum ton nangpo. Lasi ilitum pini abang ladak pen ilitum toi-iklo. Lasi la alanglitum konat tong damji ne labang chini setame ilitum cheroktok pen kedo pen alanglitum aphan ilitum dim aklong chakchedetji aphansi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan setame pachini. Itum aphan alangli dak longle malik Prodip Terang nelitum aphan nangthan pen, nangpinkhat pen nelitum laso asai abang pini pachunlo, lasi angthek abang. খালী কৰক বুলি বহুতবাৰ তেওঁ অনুৰোধ কৰিছে, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, কিন্তু চাই উঠি যোৱা নাই। তাৰপিছত উপায় নাই, প্ৰদীপ তেৰাঙে কাউন্সিলত গৈ পেলাই কাউন্সিলৰ পৰা হিয়াৰিং কিয় মাতা হৈছে, কিন্তু হিয়াৰিঙত কেতিয়াও নাযায়। যেতিয়া মাতিব, বেমাৰ হৈছে, কিবা এটা হৈছে বুলি কৈ পেলাই তেওঁবিলাকে কেতিয়াও নাযায়। সেই নোযোৱাৰ কাৰণে পিছত আকৌ এই তাৰ পৰা কেছটো, আকৌ পুলিচে আকৌ কেছটো লৈ ল'লে। পুলিচে কেছটো লোৱাৰ পিছত মালিক আৰু যিজন বহি আছিলে গোটেইখিনি কেছটো চালি জাৰি চালে, চাই পেলাই এই যিজন বসবাস কৰি আছে, যিজন চাপুৰা বেগম বুলি, তাই কেছটো হাৰি গ'ল। হাৰি যোৱাৰ পিছতো এতিয়ালৈকে যোৱা হোৱা নাই। এই গতিকে আমি গোটেই মিলি পেলাই ইয়াত বহুতো বেলেগ বেলেগ ধৰ্ম আছে, পাৰ্টি আছে, অনুষ্ঠান আছে, অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, আমি গোটেইখিনি আহি পেলাই তিনিদিনৰ আগত আমি তেওঁলোকক আমি কৈ আহিছিলোঁ, ৰিকুৱেষ্ট এটা কৰিছিলোঁ যে যিহেতুকে আপোনালোকে মালিক ইয়াত নহয়, এই গতিকে আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা গুচি যাওক বুলি আমি তেওঁলোকক আমি নিবেদন কৰিছোঁ, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছিলোঁ। কিন্তু তেওঁলোকে নামানি আজি চাৰিদিন পূৰ হৈ গ'ল, এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে যোৱা হোৱা নাই। সেই গতিকে আমি আজি আহিলোঁ, আহি পেলাই ক'লোঁ যে আপোনালোকে কেলৈ উঠি যোৱা এতিয়ালৈকে বুলি ক'লে। তেওঁলোকে কৈছে যে আমি ইয়াৰ পৰা উঠি নাযাওঁ, এনেকুৱা বুলি কথা ক'লে। আমি 5 বছৰ যদি ইয়াত বহিলে এইটো আমি মালিক হৈ যাম বুলি তেনেকুৱা কথাবিলাক ওলাইছে। কিন্তু আমি কৈছোঁ সেইটো কেতিয়াও নহয়, কাৰণ মালিকৰ মাটি, মালিকৰ পটা আছে, মালিকৰ দাগ নম্বৰ আছে, পটা নম্বৰ গোটেইখিনি আছে, সেইটো থকাৰ পিছততো কেলৈ বহিব পাৰিব? যদি পটা কৰা হোৱা নাই, খালী মাটি হ'লেতো বহিব পাৰিলে হয়, কিন্তু খালী মাটি নহয়, অলৰেডি মালিকটো আছে। সেই মালিকে আজি নিজে এইখিনিতে আহি পেলাই আৰু দল সংগঠনবিলাকক ৰিকুৱেষ্ট কৰি পেলাই এই মাটিটো খালী কৰিবলৈ কৈছে আৰু এইটো কাৰণে আজি ইয়ালৈ আমি আহিলোঁ। Pensi alanglitum dokok pensi pini arni ke bang alangtum thir pame asonsi alangtum chemathalo amatsi alanglitum aphan court a case pilo, alangtum remdetlo lapen ke alanglitum amethang si Sapura Begum abangsi police case pilo, police case pita alangtum methang si remdetlo, la Prodip Terang abang ta thurnoi po phong aphong ningje piklo, same alanglitum thum thurthe, lapen ke council pen ta alanglitum aphan hearing hanglo, same council aphan ta alanglitum langplot si hearing ta alanglitum damdedetlo. Pulo tangte alang ilitum a council aphan alangtum ardi pidekdetlo. La pulo pulo tangte alangli isi choningri bai council atum si labangso case ta expose si alanglitum abangsi ladak ke eviction asai klem nangji pulo. Setame lapu-an arni pen alanglitum si bhara chipibom lapen lapu-an arni abang alangsi atangka kamai bom si alanglitum chobomlo. Lasi itum a council ta klem nangji pulo. Athe ilitum council book along, council roll along ada toktanlo, hadak council roll page number 15, control of transfer of land pu laso alongsi toktanlo itum council pen ke, ilitum tribal atum ke bang akhei aphan longle jor longle. Lalo, lapen non tribal atum tribal aphan abang ta longle jor longle, lapen gift ta pilongle pusi hadak control of transfer of land pu along hadak si page number 15 along masi toktanlo lake, lasi a right ave latum ke nangkedoji aphan. Nelitum alanglitum alongle pusi jom tang pudun thai ave. Lapen alanglitum jongsi 1951 kedang pulo tangte nelitum thangta nelitum puthai ave. Office ame pini arni ke alanglitum. Non abang ke alanglitum ke karji kali, nelitum ladak kevang atum aphansi, nelitum aphansi, alanglitum dam-o nangtum lak nelitum longle pusi alanglitum ningje ronglo. Lason pulote lake chetherak memelo. Lasi ilitum, lake council atum ta labang ke, kaiketa lahai abang ke, itum Karbi alongle pulo tangte, kaiketa mane, iklem pipa prap jinjin abangsi kenangji. Athe la council roll along masi, page number 15 along masi, jongdaklo je, ladak abang ke non tribal to tribal among ta longle abang ke nam longle lapen ke jor longle pu abang ke lake tokdaklo. Lasi lahelo neli dham neli ahin pen kepachini kangtung ke lasi Safura Begum pu atum abang ke pini angbong pen thur nangpo. Nelitum abang ke sodak pen la nelitum aphan pachini ponlo lapen ke nelitum ahem sitame nelitum eviction asai pen neli dak song do-an abang ke nelitum chingrumsi nelitum eviction asai pen name dengponbomlo. Lahelo neli ahin pen pachini kangtung ke lalo. Matipung adak town lo Matipung Arboretum Craft Center laso garden athengno lo lake ward number 7 si purilo ladak ke, lasi ladak henlo jor rat atum dak langnon, ladak henlo ilitum imek prang nang non apor ke lasi ilit neli pulo. Karbi do-an ta non apor ke thurnoi, thurnoi, arjapnoi, Karbi atum ta thurnoi. Nangne, party chepathe nangnelo, dhorom chepathe nangnelo, Karbi. Lasi solangdo Karbi rot do-an ta thurnoi, thurnoi. No autonomous state, no rest. No autonomous state, no rest. Hemprek longle pik. Netum sangse. Hemprek longle pik. Netum sangse. Ano neli pachini alam lo. Chesong nang, chesong lote chunpo, lasi Karbi atum eklaivet do nangji pu adim ke lalo. Lasi netum pini dak Arboretum athengno pen pangcheng ponlo. Lasi ako step by step netum damthupo. Lasi ansose ako chesong thulang lapen ansose. Karbi hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. Karbi kachesong pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Karbi hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. Ako nangdun pura lasi nelitum hokai ji pu dam pelo, nini pu dam pelo, pini amat dam nangpo, non amat konat ta sike nang ma, konat ta sike nang non amat immediate chedam nangpo. Nelitum alam lo, nelitum ajat ta chinilo, latum pini amat damvek nangpo.